Һөйләгәнең көмеш булһа, өндәшмәүең мең артык тиҙәр халыҡта. Ҡайһы осраҡта һөйләшмәй тороуың сәләмәтлек өсөн хәйерле. Тауышты нисек матур һәм йәш килеш һаҡларға. Бөгөн тауыш табибы, фониатр менән әңгәмә тәҡдим итәбеҙ, һаумыһығыҙ. Эфирда интервью, студияла Гөлсимә Эштанова. Программабыҙҙың ҡунағы Рәсәйҙең һәм Башҡортостандың атҡаҙанған табибы, фониатр Наил Ғабдуллин. Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Наил Талхович, коронавирусҡа бәйле ошондай киҫкен хәл килеп айҡанлы фониатр һөнәре айырыуса әһәмиәтлегә әйләнгәндер. Әллә был белгес һәр ваҡытта шундай кәрәкле һөнәр инеме? Дөрөҫ уйлайһығыҙ, һәр ваҡыттағыса кәрәкле һөнәр, сөнки фониатрҙың төп эше ул тауыш телмәр менән эш итеүселәрҙең һаулығы һағында тороу, тип әйтәйек. Алар бит инде хәҙер күп, шул уҡ йырсылар, беҙҙә, Аллаға шөкөр, филармониялар, бөтөн республиканы күҙ уңында тотоп әйтәм. Драма театрҙары, күп уҡыу йорттары, музыкаль уҡыу йорттары, шул уҡ журналистар, әҙерләүсе факультеттар, уҡытыусыларҙы әҙерләүсе факультеттар күп, педагогтарҙы әҙерләүсе юғары уҡыу йорттарында буласаҡ уҡытыусыларҙы тауыш менән эш итеү серҙәрен өйрәтмәйҙәр. Менә сығаралар 3 йыл, 4 йыл, 5 йыл эшләй башлай йәш уҡытыусы һәм үҙендә үҙен ҡәнәғәтләндергәндәй тауыштың юғала барыуын һиҙә. Килгәс тә һөйләшә башлағас, аларҙың нисек һөйләшеүе, нисек тын алыуы, сөнки тын бит инде тауыштың нигеҙе, күҙгә күренә. Шунда уҡ һиҙәһегеҙ, тимәк. Шунда уҡ һиҙәһең, әлбиттә, беҙ бит инде профессиональ рәүештә кешенең нисек һөйләшеүе, һөйләр алдына нисек тын алыуы, барыһына ла ниндәй кимәлдә һөйләйҙәр. Шуны ла әйтеп китәйем, ҡайһы бер ҡатын-ҡыҙҙар үҙҙәрендә йәш үҫмер сағындағы тауыштарын һаҡларға тырышалар нишләп тә. Йәш килеш. Йәш килеш. 16-14 йәштә ниндәй тауыш булған, шул тауышты һаҡларға тырышалар. Ә уңа уже 40 йәш, 50 йәшкә яҡынлашҡан ханым, аның тауышы үҙгәрергә, тәбиғи рәүештә үҙгәрергә тейеш. Ул түбәнәйә, күкрәк резонаторҙары эшләй, матур тауышын һанға һуҡмай, юғары тауыш менән шул үҫмер тауышын һаҡлап, шунан килә бөтөн боҙолоуҙар, тауыштың боҙолоуҙары. Бына һеҙгә тимәк, педагогтар, сәнғәт әһелдәре, йырсылар, актерҙар мөрәжәғәт итә. Бына күберәк улар тауыш менән эшләйҙәр һәм шундайҙыр, ниндәйҙер ҡатмарлы осраҡтар булғаны бармы һеҙҙең практикағыҙҙа? Өҙөлгән инде юҡ дигән тауышты ҡабаттырға. Юҡ, ҡатмарлы осраҡтар бар, тауышһыҙ килгәндәр бар, тауышты юғалтып. Әлбиттә, ҡарап, тынысландырып, тауышын нисек тәртипкә һалыу тураһында өйрәтеп ебәргән хәлдә килгән ҡунағым да ҡәнәғәт, үҙем дә ҡәнәғәт. Ә нисек тәртипкә һалырға мөмкин тауышты? Ауыҙ менән тын алған ваҡытта тамаҡтың лайлалы ҡатлауы кибә. Ул бик уңайһыҙ хәл тауыш өсөн. Бына һеҙ һиҙәһегеҙме, һөйләшкән кешенең ауыҙ менән тын аламы, әллә танауы менән тын ала икән? Күренеп тора. Айырыуса ҡайһы бер телевидение эшләүсе дикторҙарҙың бөтөн тын алышы микрофонда. Ул бит инде ҡарап отырған кешегә бик ҡыҙыҡлы түгел. Һәр бер һөйләм һайын аның тын алышы экранда. Ә нисек тын алырға кәрәк, дөрөҫ? Тын алырға танау кешегә ниңә бирелгән? Танауҙың үҙ функциялары бар. Танау белән матур итеп тын алырға кәрәк. Сөнки танау белән тын алғанда тәрән тын алаһың. Тәрән тын алыу ул нимә? Ул һауаның күберәк объемы, шул һауа составында кислородтың объемы күберәк тигән һүҙ. Икенсенән, танауда һауа таҙарына, еүешләнә, ул тын юлдары өсөн бик кәрәкле сифат. Шуның өсөн танауҙың функцияһын үтәргә кәрәк. Танау менән тын алып, бик ашыҡмай ғына һөйләп, артикуляцияны матур итеп эшләтеп, артикуляционный аппаратты тағын тын алып, шунан һөйләргә кәрәк. Ҡайһылар ашығалар,
тано белән тын алып өлгөрмәйҙәр, ауыҙ менән тын алғас, бөтөн теге туҙанлы, һалҡын һауа тамаҡҡа бәрә. Яғни был айырыуса бына бүгенге хәлдәрҙе актуаль итеп әйтергә мөмкин, сөнки барлык респиратор сирҙәрҙе беҙ үҙебеҙгә ҡабул итеп алабыҙ дигәнде аңлата. Шулай асыҡ ауыҙ булып йөрөргә ярамай. Асыҡ ауыҙ булмай шулай бит. Бына был һөнәргә килгәндә, һеҙ был һөнәрҙе белеп һайланығыҙмы? Нисек килдегеҙ уға? Ул һөнәрҙе элек юғары уҡыу йорттарында факультет общественных профессий тигән факультет була торғайны. Анда студенттар өсөн төрлө түңәрәктәр ойошторолоп, һеҙ инде медицина институтына уҡырға ингәс. Ингәс, мин 3-нче курста саҡта беҙгә йыр бүлегенә Рәсәйҙең халыҡ артисткаһы Бану Нурғәлиевна Вәлиева килде. Ул бит инде Мәскәү консерваторияһын бөткән үҙ ваҡытында, атаҡлы йырсы. Ул ғөмүмән врачтар әҙерләй бит инде беҙҙең институт, анда килгәс белә, һәр бер килгән студент буласаҡ табип. Наил, бик матур йырлайһың, бәлким фониатр һөнәрен һайларһың тип беренсе булып ул әйтте. Беҙҙә Мәскәү консерваторияһында Петров тигән профессор бар ине, үҙе йырлай, үҙе менә тигән фониатр ине тип, минең ҡолаҡҡа фониатрия һөнәре барлығын Бану Нурғәлиевна төшөрөп ҡуйҙы. Шунан институтты бөткәс, тамаҡ танау ҡолаҡ ауырыуҙарын дауалау кафедраһына ординатураға инеп, анда минең профессорым Бикбаева Әлфия Исхаковна бер 5 йыл эшләгәс, Республика клиник больницаһында 1975 йылда мине бер айға Мәскәүгә ебәреп, теге беҙҙең үҙәк институт бар ине, научно-исследовательский институт Ухо-Горло и Носа тигән. Анда бер айға уҡырға ебәреп, мин ныҡлап фониатр һөнәренә өйрәнеп ҡайттым. Бына шундай һорау, бөтөн фониатрҙарҙа йырлаймы ул? Сөнки һеҙ шулай уҡ икенсе һөнәргә дә бар, һеҙ йырсы ла. Аны шулай, мин институтта ғына теге түңәрәккә йөрөп кенә сикләнмәнем. 6-нчы курста параллель рәүештә Өфө сәнғәт училищеһенең киске уҡыу бүлегенә инеп, вокалист, солист тигән һөнәр алып сыҡтым. Әлбиттә, ғөмүмән һәр бер табип үҙенә килгән пациенттың бөтөн проблемаларын аңлап, дөрөҫ сәбәбен асыҡлап, дөрөҫ дауалау бирергә тейеш. Бер һүҙ менән әйткәндә, табип пациенттың бөтөн мәсьәләләренә аңлап дауаларға тейеш. Минең дә миңә бит инде йырсылар күберәк килә, аларҙың бөтөн һорауҙарын аңлап, нәмә беспокоить итә, нисек аның йырлағанын ишеткән булып, ниндәй проблемалары бар икәнен аңлап, дөрөҫ диагноз ҡуйып дауалаһаң, әлбиттә ул тиҙ һөҙөмтә бирә. Тиҙ һәм ыңғай һөҙөмтә. Шул ваҡытта алырға мөмкин. Бер телдә һөйләшергә тейеш пациент менән табип. Шул нескәлектәрен бөтәһен дә аңларға тейеш. Бына бөтөн фониатрҙарҙа йырлаймы ул дигән һорауға килгәндә? Ул беҙҙең республикала юҡ. Рәсәйҙә 3-4 фониатр махсус йыр бүлектәрен бөткәндәр. Кемдер консерватория белемен менән эшләй фониатр булып, 4 кеше. Беҙҙең бер фониатр Мәскәүҙә эшләүсе бер үҙенең ғилми статьяһында ла шулай тип яҙып сыҡҡайны, фониатр мотлаҡ вокалист булырға тейеш тип. Һеҙҙең бына уҡыусыларығыҙға ниндәй талаптар? Уҡыусыларығыҙ моғайын да барҙыр? Уҡыусылар бар. Алар берәр ай, 2 аҙна шул уҡ Мәскәү, Петербург институттарында уҡып, тамаҡ ауырыуҙарын өйрәнеп ҡайттылар. Әммә аларҙы фониатр тип тулы мәғәнәһендә әйтеү ҡыйын, сөнки ул фониатрия органик сирҙәре бар, тауыш органдарының, функционал сирҙәре бар. Органик сирҙәрен, мына был әйтеп үткән табиптар
үтеп өйрәнеп кайталар һәм нисек аны дәваларга икәнен белеп эшләйләр. Функционал сирләрен тавыш органнарының бик белеп җитмәйләр. Бүген йыр сәнгате күп төрле. Шулай бит классик жанрдар да бар һәм яшьләр үз иткән заманса йырдар да бар. Бuna кайһы йырдар тамакка зуррак көсөргәнеш тудыра? Зуррак көсөргәнеш тудыра дөрес йырламаһаң. Ягъни бу жанрга карамай. Жанрга карамай, дөрес йырлау. Йырсы булам дигән кеше мотлак рәвештә академик манера менән уку белем алырга тиеш. Чөнки бу инде тавыш аппараты, аның нигезе шул тын тинем, үпкә, аның резонаторларда эшләтә белергә кирәк. Шул академик манерага юкка гына 9 ел укытмайдар. Училищеда 4 ел, югары уку йортында 5 ел, анан кимдер аспирантурага кирип тавышын камилләштерә. Безнең бит башкорт халык йырдары озын көйләр, алар академик манерага халып йырланырга тиеш. Солтанов агайдан һөйләгәненнән ишеткәнебез бар. Нинди консерваторияла укыган сөңкү битен диапазоны 2,5-3 октава йырдар, йырлаган йырдары 2 октава, 2,5 октавалы йырдар. Һеҙҙең йырдарығыҙ опера арияларына торырлык йырдар тип, юҡҡа гына... Үҙе бер мәктәп, шулай бит. Үҙе бер мәктәп. Шуның өсөн буласаҡ йырсылар халыҡ йырҙарын онотмаһындар, халыҡ йырҙарын өйрәнһендәр һәм йырлаһындар. Бына йырламаған ябай халыҡҡа әйтәйек, тауышты һаҡлар өсөн нинди кәңәштәр еткерһегеҙ? Тәмәке тартмаҫҡа, теге араҡы һәм теге ярым араҡы тип әйтәләр бит инде хәҙер, алар белән шаярмаҫҡа. Тауыш аппараты аш юлдары белән йәнәш урынлашҡандар. Шуның өсөн ул әле әйтеп үткән кире факторҙар ул аш юлдарына ғына насар тәьҫир итеп ҡалмай, тауыш органдарына ла насар тәьҫир итәләр. Ҙур рәхмәт һеҙгә кәңәштәрегеҙгә һәм әлбиттә һеҙҙе ҙур юбилейығыҙ менән ҡотлайбыҙ, сәләмәтлек теләйбеҙ. Рәхмәт. Ижади уңыштар һеҙгә лә артабан һәм әлбиттә һәләтле уҡыусылар. Рәхмәт һеҙгә лә ҙур уңыштар. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, һеҙгә Рәсәйҙең һәм Башҡортостандың атҡаҙанған табибы Наил Ғабдуллин менән әңгәмә тәҡдим иттек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.